Forza Horizon 6, que acaba de debutar después de casi 5 años, incluye un sonido que podría generar malos recuerdos a muchos. Un jugador descubrió que una de las bocinas de coche del juego es el sonido de llamada de Microsoft Teams. Esta broma de los desarrolladores es posible porque los juegos de Forza son publicados por Microsoft. Es un detalle curioso que ya está generando comentarios en redes sociales. ¿Y tú, qué opinas de este guiño al mundo laboral?